Aik Nabobar. Ya, kali ini L5 Channel akan mengunjungi Aik Nabobar yang berada di Desa Perancis, Kabupaten Tapanuli Tengah. Untuk melanjutkan video ini, terlebih dahulu tekan tombol subscribe dan notifikasinya agar tidak tertinggal video-video berikutnya. Oke, kembali lagi dengan kami L5 Channel yang bersama dengan tim Michael Xiaoming dan Sowen Brandy. Kita akan menelusuri tempat yang ada di Tapteng, yaitu air terjun Sinabobar. Aik Nabobar. Let's go. Oke, inilah kondisi jalannya. Sangat membuat badan terletih dan terletah. Oke, tetap semangat, kita harus sampai ke sana. Ayo, berhasil. Kondisi jalannya hutan-hutan belantara dan rawa-rawa di kiri kanan. Kita harus hati-hati, tapi kita harus berhasil. Semangat. Bersama dengan tim kami, yaitu Abed Megos Mending. Siapa bro? Ayo bos. Ayo bos. Semangat ya, semangat. Kita harus sampai ke Aik Nabobar. Oke, L5 bisa. Oke. Guys. Mana bang? Masih jauh bang? Semangat. Bang, angkat tangannya bang. Oke guys, kita buka sinar guys. Sorry guys, agak lama. Harus masuk. Oke, kita harus menaiki tebing-tebing yang tinggi. Oke lah, pokoknya semangat, ayo. Ini tim kita nih, semangat masih. Semangat bang ya. Semangat ya. Semangat bos. Oke. Bang, kasih di sini jalannya bang. Gak mau bang jual kami bang. Kami bukan kampung sini bang, takut bang. Kelihatan bu. Buat lihat coba kelihatan. Oke guys, saya harus pakai jaket guys. Karena coba lihat ini guys, mana kamera? Ini kita teman-teman bersama tim pemandu di sini. Ini abang ini. Halo bang, senyum bang. Ya abang ini penolong di mana saja kita berjalan di rawa guys. Aku mau nangis guys. Guys inilah guys. Tolong guys. Bercandamu jelek Janco. Tolong guys. Aku tersungkur guys. Ayo kita semangat guys. Naik turun goyang. Naik turun goyang. Let's go, semangat. Oke, inilah tim L5 Channel. Masih setengah jalan. Tetap semangat. Ayo. Kiri. Oh, teman salah jalan guys. Ulangi. Baru. Gimana rasanya, ibu PKK? Tadi mau berangkat semangat. Capek guys. Langser Lapar, ya kan? lapar. Aku lapar guys. Oke. Ibu kenapa? Capek? Aduh, capek ibu. Ini nggak capek nih ibu. Ini buka partai. Oke, buka dulu guys. Wah, dikit lagi. Di balik itu kita langsung dapat melihat air terjun Sinabobar. Semangat. Oke, tim. Semangat tim. Sayangku, semangat sayang. Itu muka kayak bodat itu. Masak semangat. Ayo, Pulang. Tim tolonglah tim. Pulang gitu bang. mulai kedengaran suaranya, suara terjunnya. Mungkin sudah di sini.
capek bos untuk mendukung channel ini. Subscribe. Oke, notifikasi. Let's go. Apa guys? Apa guys? Ayo ayo. Ayo. Wah. Akhirnya sampai. L5 berhasil. Ayo guys. Ayo. Oke. Air terjun Sidoar. Boleh kalian lihat? Wah. Ayo. Halo. Oke. Kita akan coba untuk menikmati alam ini. Semangat. Kita berhasil. Let's go mandi. Masuk deh. Barat konser dia guys. Konser dia. Dan alam dari Ais Lubar Subtank tidak merugikan, memuaskan, walaupun capek terbayarkan. Kita lanjutkan. Dan untuk mendukung channel ini, supaya kami semangat untuk menjelajahi keindahan alam selanjutnya. Subscribe, 1, 2, 3. Terima kasih. Channel pamit.